Gue lihat Crytox itu hanya dipakai buat loop stabilizer-nya aja, sedangkan si Permatex lebih terlihat fleksibel karena bisa. Hai guys, gue Wildan. Jadi kalau kalian nonton video gue yang ini, modding keyboard Maxfit 61 Frost, di situ gue bilang pada akhir video di bagian space-nya gue ngerasa masih sedikit goyang atau rattle. Dan akhirnya gue memutuskan untuk reloop atau looping ulang stabilizer-nya untuk mengatasi masalah ini. Pastinya kalian harus bersihin dulu loop bawaan dari pabriknya. Cukup pakai air sabun dan sikat gigi atau kuas bekas, ya intinya yang bisa menjangkau bagian dalam dari stabilizer-nya. Kebetulan juga gue punya benda getar-getar ini, ultrasonic cleaner, yang biasanya gue pakai buat bersihin spesimen pas gue moto serangga. Setelah bersih, jangan lupa keringkan dulu pakai kain atau tisu, dan setelah kering kalian bisa cek stem dari stabilizer kalian. Apakah modelnya udah pakai fit atau kaki yang rata atau masih yang pakai model nggak rata seperti ini. Dan kalau pakai model yang kakinya nggak rata, hampir semua keyboard antusias yang gua tonton menyarankan untuk memotong kakinya biar jadi rata. Karena kaki yang nggak rata ini bisa membuat stabilizernya mushy atau goyang. Kemudian ambil sedikit loop, oleskan pada bagian dalam housing stabilizer. Jangan terlalu banyak karena kalau terlalu banyak malah bikin stabilizernya tuh berasa berat. Dan ini yang selalu disarankan oleh keyboard antusias. Jangan lupa loop wire-nya juga. Kalau ini boleh agak banyak, loop sampai ke bagian lekukan wire. Kemudian pasang stem pada bagian housing diikuti dengan wire-nya. Kalau udah kepasang semua, kalian juga bisa cek dulu gimana feel dari stabilizer yang kalian reloop ini. Biar nggak copot pasang kalau ada yang tidak sesuai dengan keinginan. Misal loopnya terlalu banyak kah atau loopnya terlalu sedikit. Oh ya, untuk loopnya gue pakai Permatex Dielectric Grease, tapi kalau kalian mau hasilnya lebih maksimal atau lebih optimal, disarankan pakai Crytox 250 grade 0. Dan kenapa gue pakai Permatex? Jadi gue ada mispersepsi dari beberapa video yang gue tonton. Jadi di banyak video yang gue tonton, mereka menggunakan dua loop biasanya, yaitu si Permatex dan Crytox. Tapi gue lihat Crytox itu hanya dipakai buat loop stabilizer-nya aja, sedangkan si Permatex lebih terlihat fleksibel karena bisa looping wire-nya dan stabilizer-nya juga. Jadi ya balik lagi, gue masih belajar dengan perkibotan duniawi ini guys. Dan di part 2 ini gue ganti PE foam sheet yang ada di antara mounting plate dan PCB menggunakan EVA foam dampener yang udah gue potong sesuai dengan mounting plate-nya. Atau kalian juga bisa beli yang udah jadi dan pasti hasilnya lebih rapi sih. Dan pada bagian PCB juga gue tambahin switch pad yang berbahan EVA foam juga. Nah, itu tadi hasil modding part 2 kali ini, dimana kita sudah melakukan reloop atau looping ulang stabilizer-nya, kemudian kita sudah mengganti PE foam sheet yang ukuran ketebalannya itu 0,5, kita ganti ke EVA foam dengan ukuran ketebalan sekitar 1-2 mm, kemudian gue nambahin switch pad juga di PCB-nya dengan ketebalan 0,5 mm. Dan kalau kalian tertarik, semua yang gue pakai ada di deskripsi, kalian tinggal cek aja. Dan jangan lupa cek kitab Menang Mending yang gue bikin, karena di situ ada beberapa rekomendasi barang yang bisa kalian beli. Dan kalian bisa bantu gue dengan cara klik like dan subscribe di video ini. Dan kalau kalian punya pengalaman atau saran tentang modding keyboard yang harus gue coba, boleh banget komen di bawah. Dan gue Wildan, sampai ketemu di video berikutnya.